Tjo, lech ginn, de Lars an ech gesot, et wär e klenge Projet an huet d'Pokémon Company erëm gemengt, ha kuckt, hei ass nach eng Box, eng Mega Zygarde X Box, eng Premium Collection erëm, déi ech awer och bewosst bäi Perfect Order dobäi setzen, hallo Lars iwwregens, an hei grouss an de Schlagzeilen, includes, wat ass et, ech kritt net vun hei gelies. Includes a reusable sticker. Voilà. Ech weess zwar wéi een dee reuse kann, mee. Da peche mer déi puer Leit op den Auto, géif ech soen. Am Geck, ass jo net deen do. Ech hat elo geduecht, wäert net deen do sinn. Also eng eng Box, wat ass genau dran? De Mega-Zygarde, deen am Fong jo och de Main Character vun där Box do ass, am Fong de Mauzi ass et herno ginn. Se haten den Zygarde am Fong wëlles gehat, mee de Mauzi ass de Mauzi. Mega Zigarette kéints de och als Deck spillen, Lars. Ech mengen dat weess de och. Jo, awer net, also dat ass ok, mee. Brauch nach eng zwou Kaarten dat et bëssen besser geet. Dat heescht eng voll Promokaart wou de Mega Zigarette X mat dran ass, eng oversized Kaart an dat nennen se erëm Lenticular, dat ass erëm dat wa mir hin an hier dréine gëtt Iech an eis och hei dronken. Eng Textsticker déi mer jo gesinn hunn déi ka reusable ass an 8 Päck an et sinn net nëmmen 8 Päck vu Perfect Order mee e puer aner Sets si mat dobäi. Sou de Lars ass schonn scho. Dee mécht direkt hei op an da leeë mer lass. Kuck mer wat alles dran ass. Ech waren iwwerrascht, well dat do ass einfach 3, 4 Wochen nom Release vu Perfect Order nach sou näischt ugekënnegt ginn. Näischt annoncéiert ginn an ech hat och elo scho gekuckt fir Chaos Rising, de Greninja misst och sou eng Këscht kréien. Am Juni, Juli hat ech gesinn. Dofir muss ech ëmmer do kucke mam Reservoir, datt dat klappt. Iwwregens eng Kéier Merci gesot un de Reservoir. Mir haten eng Kéier nogefrot an si hunn et effektiv krut. Si haten et och net um Schierm. Kucken eng Kéier zesumme wat mer dran hunn. Also Perfect Order an dann Phantasmal Flames si mol eemol Journey, eemol Journey Together. Do hunn se awer, jo, wat hu se domadder wëlles gehat? Esou, an der Zäit wou de Lars nach eraushëlt, weisen ech iech hei eben, wann ee sou e bëssen hin an hier kuckt, da beweegt sech den Zygarde hei. Dat ass eben och hei qualitéitméisseg, dat do ass pure Plastik, dat ass net méi Karton. Well dat do muss de a Plastik iergendwéi abauen, fir dass de Effekt hues. Dat heescht déi Promo Oversize-Kaart, déi ech alt erëm an de Binder maachen, hei ass dann e reusable Sticker. Ech géif awer soen, Lars, mir loossen deen einfach esou sinn. Ech brauch en net. Du brauchs en net, ech brauch en och net. Falls Kanner nokucken, mir hunn heiansdo Eventer, wou mer se einfach esou dohinner leeën, wann es ee motivéiert ass, dann Benotzt mer esou. Hei dann nach d'Promokaart, déi ech iech eng Kéier weisen. Kee Stamp dobäi, awer e bësse vläit en aneren Artwork. Misst mer de Mega Zygarde X nach am normalen Artwork zéien. Dat huet den Eric heiansdo hikrut, wou mer dann de Charizard haten an der enger an an der anerer. Ech mengen ass wahrscheinlech riets oder lénks ass eben déi Promokaart. Gesi mer, vläit zéie mer e jo. An du mëss da lo nach, wat hat mer gesot, 8 Päck, da kanns du nach en Tri maachen, wéi s de wëlls. Du wëlls fir de Glurak ginn. Ähm, ech ka Journey Together an eng Ronn kräischen, dat ass okay. Mee wat huet Journey Together, wat haten se do wëlles gehat? Ech verdinn, also ech sinn éierlech mat der Lars, ech verstinn déi Opdeelung grad Ech verstinn do net. 5, 2, 1, dann häss de 4, 4 solle maachen oder. Hat ee wéinst kéint Dustin Tribal oder 3, 3, 3 oder 3, 2, 2 oder sou eppes, mee awer. Oder wéinst eppes vu Mega Evolution fir am Set ze bleiwen, mee nee, déi ginn dann op Scarlet and Violet an huelen da wierklech einfach Journey Together, wat guer kee Sënn ergëtt. Guer kee Sënn ergëtt. Bon, ech géif einfach soen, well et kee Sënn ergëtt, fänken ech domadder un, a da kanns du Perfect Order dann eng Kéier opmaachen. Journey Together, e Set, e Set, wat mer am Fong vergiess hunn. Ech iwwregens, ech checken et, ech checken et grad, war keng Promokaart an der Këscht, he? Wéi Promokaart dach? Also eng Codekaart vun der Këscht, déi war net dobäi, ne? War dat net déi do? Nee, dat hei ass ee vu mengem Pak schonn. Dat heescht, dat hu se vergiess. Gëtt, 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 gëtt et anscheinend och net méi. Okay. Dann, äh, jo, ass ebe sou. Soss huet alt heiansdo nach an de Këschten ëm eng krut, mee Dir mierkt et, d'Company ass do e bëssen, äh, Dann hunn se fortgeluet a mir dat kann och vläicht sinn. Vläicht huet een opgepasst, da kann en eis jo an de Kommentarer schreiwen, do war es. Wa mer se zréckfannen, da kann een eis jo da mellen. Äh, voilà, leeë mer hei lass. Dat heescht, ech sinn hei komplett fehl am Platz mat engem Journey Together Pak, deen Huet schon e Joer um Bockel mengen ech Lars, ne? Dee war lescht Joer am, Ja. am Mee rauskomm, ja. Oh. Oh, fir ee Pak, also fir ee Pak huele mer dat do da mat, well de en plus déi ass nach spillbar, ne? Ja. Ah, dat ass ee vun deene schéinen Artworks. Da wësse mer elo wisou de Pak dra war, fir dat mer do e gudden Hit schon direkt hunn. Ja. Am Fong net wisou mer d'Këscht kaf hunn. Ech huelen et mat, du och mengen ech, well den een oder anere spillt vläicht Zoroark, dat ass kee schlecht Deck. Dat stëmmt. An ech mengen, da méchs du Phantasmal Flames einfach mol nach virun op. Dat do war jo schon e Pak vu Phantasmal Flames. Ne? Perfect Order. Ech fänken awer mat Perfect Order un. Do hu mer jo och nach emmer kee Gold gezunn. Et bleift dobäi an der Gen 5, nee, dach, soe mer mol Gen 10, Gen 9 Richtung Gen 5 mat de Mega-Evolutiounen. Mir hunn nach, bis elo huet een just eng Goldkaart gezunn an dat war de Luc, dat war de Gold. Lucario mengen ech, wann ech nach richteg am Verhalt hunn. Lescht Joer. Mega Charizard. An hei, an hei hu mer dann och eppes Flottes gezunn. Also ech wëll jo näischt soen, mee déi Box, déi ass hefteg. Dat ass jo net dee Charizard, deen s de wollts hunn, mee Charizard ass e Charizard. An ech hunn hei en Drapion an engem schéinen, aggressiven Artwork, wou een e bal net erkennt. D'Aen sinn nach uewen, ech hunn d'Aen hei iwwerall gesicht an do uewe si se. An enger Nahopname wou e bësse grad an der am Rage Modus ass. Bëssen rose ginn ass. Mir hunn e gestéiert anscheinend beim Opening. Ech hat en als Sleeve ginn, mee ech mengen de Charizard loosse mer da einfach esou. Gëtt iwwerhaapt e Charizard Deck aktuell wat spillbar ass? Ech hunn nach net vill Rares gesinn. Net wierklech. Net wierklech, ne. Esou, da maache mer virun. Du fänks mat Perfect Order elo mol un. Ech hat e Rietssprong gemeet an wëll jo näischt soen, mee aktuell sinn ech awer e bëssen hei Ee fir mol eng Kéier ze ofwiesselen dann hei, wou mer de Pack Battle maachen. Sou, d'Codekaart, Dir gesitt et, se si gréng. Virdrun hat ech nach mat Gym Together eng net gréng Codekaart. Voilà, hei kann ech d'Entwécklung da scho maachen. Taiwan huet eng Promokaart a Perfect Order krut an der ETB, wéi ech nach konnt drun erënneren. Dann komme mer hei zum Showdown. Si mer schonn hei ukomm? Nee, bei dir och net. Maja. Muss ee bedenken, 8 Päck a mir hunn awer schonn 3 Hits do leien a mir hunn nach zwee virun eis. Ass ganz ok, wann ee 4 Hits mat der Promokaart do leien huet. Sou, Last Pack Magic. Ech hu Mauzi, du hues Zygarde virleien. Vläit ass dat en Zeechen. A wann ech ze iwwerleeën, ausser mir nach Special Boxen, ass Perfect Order dat elo quasi déi lescht Päck, déi mer hei zesummen opmaache lassen. Hoffen. Dat heescht, mam Set waars de och net all ze frou, hunn ech do eraushéieren. War ok. War ok. War puer Kaarten déi gutt waren. Huet d'Scalper e bëssen ofgeschreckt, dat ass mol dat Wichtegst, mengen ech. Well ech gesinn elo nach, wann ech an der Stad, an der Stad d'Gare oftrëppelen, da ginn et verschidden Zeitungsbutteker, do hunn se och an der Fënster nach deelweis souguer gesinn. Mee hei mierken ech, keen Hit méi. Dat war nix méi. Alles an allem denken ech awer mat 8 Päck, 3, 3 Hits, eng Promokaart. Et wär natierlech am beschte gewiescht, mir hätten hei eng Kéier am Normale gezunn, hätte mer de Verglach gehat. Ech mengen, esou oft hu mer en effektiv och am Normalen net gezunn. Perfect Order Rezett, et mécht all Mënsch op fir e Mauzi ze zéien a mir haten och an, an 3, 4 Videologs, ech mengen, haten ee Mauzi gezunn. Jo. Du brauchs awer op d'mannst ee Mauzi fir an dengem Deck als nei Lumenie, soen ech emol, ze spillen. Genau. Dat war et da vun eiser Säit aus. 3 bis 4 Video vu Perfect Order, dee Projet ass dann domadder ofgeschloss. Eng Box, déi keen annoncéiert hat, keen dovun eppes wosst. Fir de Youtube-Projet war dat eng schéi dowäert. Ech soe dir Merci Lars, dass du de Projet mat mir zesumme gemeet huet. Ëmmer gären. Dann nächste Méinde fänkt dann Chaos Rising mam Luc un. Do komme e puer Produkter méi, wëlle krute mer och e puer Blistere méi. Dat haten se e bësse méi erakrut, eis Partner Reservoir. Och Merci un si, dat si d'Produkter emol op d'Säit stellen an dann Den Lars gesi mer bäim nächste Projet. Ech menge Juni, Juli kënnt dat nächst Set fir dech och scho vläit erëm eraus. Yes. A wéi der jo wësst, de Laurent an den Alex sinn och mat am Boot a mir kucken dat reegelméisseg eis ofzewiesselen. Wann s de eppes ze soen hues, ass et un dir, wann net, soen ech schonn Ciao. Ich habe fertig. Also, ciao.